Pakhat le pakhat hmuh thei loin kan umnak a rei thawn Pathian thu lam khalah kan ram buainak ruangah Baibal cang hrekkhat ah buainak kan neihmi a um ṭheumi tuizan caan ah malte ruahkhawm dingah caan kan la kei uh. Cumi cu Rom bung 13 cang 1nak hi a si. Tuizan ih kan thulu dingah cun Rom uknak le MAH kan ti zo, ziang kan rel ti kan thei ko ih Rom uknak le MAH. Thulu pakhat ah Rom bung 13 hrilhfiahnak, Rom bung 13 cang 1 hrilhfiah dan, cumi thu kan ruat ta duak ding ih, Rom bung 13 cang 1nak hi tulai ih thu an suh tam bikmi a si ih, a kei vivo hman thu in ron suhmi ah a tel ṭheu himi ah hin, Rom bung 13 cang 1 ah mikip in an tlun ih thuneitu sang pawl hnenah tlu lut hai seh, ziangahtile Pathian ih din lomi thuneitu zohman an um lo ih, thuneitu pawl hi Pathian ih ruatmi an si, timi hi a si. Zokhal in thuneitu sang pawl hnenah tlu lut seh. Pathian ih din lomi thuneitu zohman an um lo. Thuneitu pawl hi Pathian ih ruatmi an si, timi hi tui kan Kawlram dinhmun ah ziangtin kan fehpi ding ti hi thusuhnak ah hman a rak si duh ṭheu. Cumi ruangah himi Baibal cang kan zoh tikah hin, Baibal cang dang kan zoh khal ih ralrin ṭul le kan ruah hmaisat ṭul ṭheumi a ummi cu, hiti kan siar men a si, a san tluang te ih kan theih theimi Baibal an um. Cuang vek kha cu ziang dang khal hawl le ruah khal, ruah tel khal a ṭul lo. Sihmanhsehla hi hmun hrekkhat, Baibal hrekkhat a si le cu, Mirang ṭong ih geographical context an timi a hmun le ram umtu dan ti vek cun historical context, a thuanthu umtu dan, a hlanlai ih thil rak umtu dan, himi Baibal ngan lai caan ih thil rak umtu dan ti vek pawl kha von zoh kop tengteng a ṭul. Cumi lakah hitawk ih kan hmuhmi cu a hlanlai thuanthu umtu dan von zoh kop a ṭul. Curuangah tui kan ram dinhmun buainak a thleng reromi te, himi hnuai ah tlu lut uh tiin Rom bung 13 cang 1 in in ti thotho lo sawm timi thu ah kan thlarau lamah buainak a um men thei. Thusuttu pawl khal in in suhmi kha tuizan caan ah ka ron lo sang si men aw sehla bur zawng in. Cun hitawk ah a hrilhfiah ciamco ding khal a ṭul nawn lo ih a cang in a catlar in theih theih cia a si zo. Asinain hrilhfiah dan tu kan theih hin a fiang sin dingah ka ruat. Cumi ah kan theih ding hmaisa bik cu Rom uknak san ti le tulai san ih kan uk awk dan, cule tui kan Kawlram ih uk awk dan a bang aw lo. Anih san lai cu imperial san, ziang kan saw, ram pakhat in ramdang a hei do ih, cuticun a do kauh thei zat, a lak kauh thei zat kha a ram ah a hei lak vivo ṭheu a si. Cucu Rom uknak san tiang khalah cu thil um dan a rak si ih, cumi kha ruah ta ṭulmi thil a si. A umzia tak cu tuilai san ih kan uk awk dan ahcun a hleice in mipi hril tlin awk a si. Mipi tam bik ih lungkimnak ih hrilmi kha kan ram ih a dan vek ih in uktu ding, an hnuai khal ih kan tluk lut dingmi minung an si. Cumi ah tu ih MAH le kan ih zumtu ih kan nun dan ding cu mahte in dik tein Baibal vekin kan ruat thiam ding khalah ka zum. A pakhatnak cu cucu a si. Anih khuahlan san lai ih, Rom san lai uknak cu imperial government an rak hmang. Cumi kha kan theih dingmi a si. Tuisan a si le mipi ih lungkimnak ih hriltlinnak kan hmang. Cule a pahnihnak ih kan theih dingmi ahcun Rom uknak kan timi hi thir uknak ti khalin an rak ko ih thuanthu ngantu pawl in. Asinain thir uknak an sinak hi ding tak le hnget zet ih an uknak khi pial lo riai ih an uknak sawn kha a rel duhmi tla, an rel duhmi tla a si sawn men thei. Cumi hnakin kan ruah dingmi cu Rom uknak timi hi dictatorship a si lo, mi pakhat ih uknak a si lo, martial law hmannak khal a rak si lo timi kan hmuh fengmi ding hi a thupi tuk lawmmam. A umzia tak cu federal state pungsan in an rak hmang. Rom ihsin a uk ko nain anmah le hmun le ram ih zir ihsin governor kan ti kei cu uktu dang a um vivo. Cumi uktu dang pawl khan an hmun le ram ih an nunphung le an dan le dun neih dan vekin, neihmi vekin le an sakhua dan neihmi vek khan hlonsak loin khati khan an uk vivo. Khati khan an rak uk. Curuangah si, hitin ka ti men, federal state an rak hmang a si tiin ka ron ti ngamnak san cu. Cumi cu leitlun thuanthu dangah bawmtu ding von zoh khal sehla a ngah. Asinain cumi von zoh hman a ṭul lo. Bible sung rori ah hin federal state an rak hman zia, state pakhat in dan, anmahte dan an rak neih thei zia kan Bible sung hmanah a lang cu. John bung 9 cang, John sung kan zoh ah si, bung 9, sorry, a hleice in bung 18 cang 3 kan von zoh tla cun a langmi a si. Cun bung 18 30 le cang 9 khalah a lang. Sorry, bung 18 cang 30 le cang 1 a si. John bung 18 30 le cang 1 ah khan Jesuh Khrih kha Pilat hnenah an hei kuat tikah Pilat kha cu Rom cozah i run thlahmi governor dinhmun in, lal dinhmun in a um. Cuticun Judah hotu pawl, biaknak lam hotu pawl in Jesuh Khrih kha an hei ki, Pilat hnenah an hei pek. Cumi an hei pek tikah anih in, "Nanmai dan neihmi vekin thu ṭhen men men uh," ti kha si a rak timi. "Nanmai dan nan neih sisi," 30 le cang 9 khalah, "Nanmai in dan nan neih sisi," ti kha si. "Nan dan vekin ṭhen men uh," Pilat in a ti daih cu. "Ziangah ka hnenah nan rak keng? Nanmai dan vekin ṭhen men uh," a tlun thu kha. Curuangah Judah pawl in khami hrawngah, khami lai ah Judah pawl in anmai dan an neihmi law, state dan an rak neihmi law, religious dan kan ti kei cu, biaknak dan, sakhaw dan kha an rak neihmi kha Rom a cozah in a ṭhiatsak lo. Greek san lai ah cun khavek a rak si ngai lo ve. Anih cun i biaknak lam, zinci hmuh, nunphung le zeizong khal ṭhiat thluh i Greek nunphung le biaknak i khahter thluh a rak tum ngai. Rom in a run uk tikah khakha a si nawn lo. Anmah nunphung le dan, a ram a hmun i nunphung le dan vekin an rak uk aw viva ve. Cumi ruangah khan Jesuh Khrih kha Pilat in a hek duh lo. "Nanmai dan vekin thu ṭhen uh," ti khan a ti tikah Judah in dan an nei a si. Himi ah thil a ummi cu Rom a cozah in Jesuh Khrih kha an hua i an that a si lo. Judah pawl in khai i Jesuh Khrih in kei hi lal ka si ti i thlarau lam lal a sinak a rel awkmi kha von la tahratin Jesuh Khrih rel duhmi kha ziang a si ti kha cu theihna cing khalin an von heknak ah an von hmang i cucu i Caesar, Rom i a tomi Caesar kha kan lal a si. Caesar lo cu lal dang zohman kan nei lo ti kha an aupimi a rak si ve lala cu. Cuticun Pilat khal cu, "Himi pa na thah lo a si ahcun, himi pa na thlah a si ahcun Caesar i rualpi na si thei lo ding," ti khan an hei kai thlang cu Pilat kha cang ngaihnak um lo dingin Caesar i rualpi na si lo ding an ti duhmi san cu Jesuh Khrih in amah le amah kha Caesar tlun i ta ka si a ti aw a si ti zawngin an hek menmi thil a si. Diknak pakhat hman um lo i an hek hrimmi thil a si ti kha kan hmuh theimi a si. Curuangah hitawkah thil tumpi a ummi cu anih san lai federal law an rak hmanmi hi kan Bible cang rori khalah a langmi thil a si timi hi lo thei lo i kan hmuhmi a si. Judah pawl hi cumi ah kan theih dingmi cu Judah pawl hi hitawk i an piahtana tum bik, an thubuai tum bik, an sualnak tum bik cu thlarau lam thil a kau zawngin biaknak lam thil a simi kha politics ah an hei thun. Cumi kha si hitawk i an piahtanak cu. Cuti a si ruangah hi Rom bung 13 cang 1 nan tlun i thuneitu a timi hi Rom uknak san lai i nganmi a si ruangah ziangti vek an si khalah kan lut ding, kan tlu lut ding a si ti kan ti kha Rom uknak timi kha a cian zawng hlir in kan hmu i a cian zawng hlir a si lo zia cu maw? Paul khal kha Judah pawl in an hek, an hek, an hek, an hek rero tikah a thlami tlai tuahnak bung 24 kan ron lan, bung 25 kan luh ihsin cun bung 24 sung khalah um zo i keimah Caesarea lam i an heknak khalah Caesarea ihsin keimah hi Rom mi sinak neimi ka si ruangah Caesar hnenah thu ka thlen ding a si, thu ka pulut ding a si, ti khan a ti hial a si. Cumi ruang i amai dilnak vek i Rom i fehmi a si. A umzia tak cu Rom hin dan hnget an neih tikah cui dan hnget vekin kei hi ro in rel ding a si ti kha Paul in ruahsannak a neih ruang i Rom tiang va thlengmi a si. Amah lawngte khami ah Paul a va sun lalanak cu Rom a cozah kha i thuṭhentu, Caesar kha thuṭhentu va si tahratin Judah pawl kha, Judah Sanhedrin le an hotu pawl kha ṭaialu ah anmai ram ihsin rori Rom tiang an feh nguah ngah ko cu. An va thlun rori. Cule Rom i a um ciami Judah pawl hrekkhat khal in Paul an tlansan timi thu khal Bible cang dangah kan hmu. Cule a thubuai tak cu Rom a cozah in Paul a that. Rom acozah in Jesuh a that tiin ol ai in kan ṭong men ṭheu na. A ngaite takah cun Judah pawl in ringring kha si. Jesuh thattu khal Judah pawl, Rom, sorry, Rom ih Paul hei thahnak ding thu va thlentu khal kha Tayalu a simi pawl kha Judah mi pawl hlir an si timi kha a lang. Cuti a si le a tawinak in ziangtin kan hrilhfiah ding himi Bible cang ziang maw zat a lang zomi a si. Mitui kan thuhmaihruai relmi ah imperial country kan si nawn lo. Mi pakhat in ne a ron cheh tahrat ih, ram a ron lak tahrat ih, a lak kauh zat zat a ron co ih a tuahmi san kan si nawn lo pakhatnak maw? Tu cu mipi ih lungkimnak ih hriltlin san a si. Pahnihnak ah Rom acozah san ah khati khan Pathian in in cah sisi, uktu hnuai ah tlu lut aw uh, Pathian ih ruat an si ti sisi, Rom tla kha tluk in an cian nan tiin kan ti direct ṭheu. Anih an rule, an dan a hnget tukmi thil part rah ummi a si sawnmi thil a si. A tawi zawng cun kan ti a si le mitui ka ti zo bangin state law an nei, federal state vek ih rak ummi an ram dan vek ih thil cingfel ding an si. Jesuh Khrih an kaihnak thu khalah an ram dan, anmah ih Judah dan vek ih cingfel ding a rak si. Paul khal kha anmah ih dan vek ih cingfel men dingmi a rak si. Cumi kha Rom acozah, Caesar acozah kan ti kei cu, senṭha pi in zianghman a ron hnaihnok lo. Zianghman ah poi a ti lo. Khristiannak a karh thawk pek tla cun von rel kau sehla, a karh thawk pek tla cun a thlahmi tlai tuahnak kan siar si le, hi Jesuh Khrih dungthlunnak timi hi Judah biaknak lak ih a ṭekmi pakhat fangin an hmu. Hnaihnok tham khal ih an hmuhmi a si lo. An dan thawn ziang khal ih kalh awmi ih an hmuhmi thil a rak si lo. Cuti a si ruangah kannih in ziangtiin kan um ding tui caan ah? Ziangtin himi Bible cang kan thei fiang pei? Hitin si pei maw? Kan par ih thuneih a tumtu tak pohpoh hnuai ah kan tlu lut ding a si tinak a si, tin kan let pei maw khami Bible cang kha? A bang lo. Mitui a background, a thuthlur kan zoh a si. Khati cun a cang thei lo ding. Cuti vek a va si ahcun zumtu tlangtla kan si thluh ding, zumtu aa kan si thluh ding cu, ka par ih thuneihnak a tumtu pohpoh cu ti cu, nunau pawl hrangah tla, ka par ih a rong umtu hmuahhmuah cu ka pasal a si von ti mai a lak, a rel ngam khal si lo, aa thlak tak ih, aa thlak maksak thil a si. Cuti a si le, tuisan ah ziangtin kan la ding? Dikte ih hriltlinmi, mipi in, ram mipi rori in lungkim ih an hriltlinmi, an vote tlinmi uktu hnuai ah kannih cu tlu lut ding kan si ih, Rom bung 13 cang 3 cang 4 cang 5 lam khalah dan vekin nung uhla, cuticun siah khal va pe uh in tin, ziang hmuahhmuah kan tuah thluh ding ih, cuihsin ram ṭhatnak dingah thazaang kan neih sun, sum le pai kan neih a si le, kan neih siahte von hmang ve in ram ṭhatnak dingah, khawtlang ṭhatnak dingah, ṭhansonak dingah zumtu cu zumlotu hnak ih nasa sawn ih ṭan la sawn ding kan si. Cule dik lonak a rong um tikcu caan khalah diknak langtertu ding hi nang le kei zumtu kan si sawn cu. Tui MAH dinhmun le Rom uknak dinhmun hi at lak ih lak theih thil a si maw si lo, kanmahte kan ruat ding. Cun zumtu cu ṭan lam nei ding kan si lo si, tiin kan ruat ding maw? Pahnihnak ah mi hrekkhat ih an ti ṭheumi, zumtu cu ṭan lam nei ding kan si lo, ti khan an ti. Thungai maw? Ka sut duh, ka lo sut duh. Ṭan lam nei loin na um thei ngai maw? Minung ṭan a dik le dik lo ti ṭhen lo. Hihi a ṭha a si, hihi a ṭha lo si, hihi a phung a si, hihi a phung a si lo si ti thluak nei lo, ruahnak nei lo minung cu um kel ding maw si? Ṭan lam nei lo minung, a hlum ti kha thei lo, a dai ti kha thei hlah, a ṭha ti kha thei hlah, a ṭha lo ti kha thei hlah, a aatthlak ti kha thei hlah, fim thil a si ti kha thei hlah. Cuvek cu zo ha si ke? Mithi si. Mithi lawng hi a sa kha thei lo, a dai kha thei hlah, a hlum kha thei hlah, hlum lo kha thei hlah, a dik kha thei hlah, dik lo kha thei hlah. Mithi phun khat a si. Mithi em a vong si lo a si le ziang a si ding? Cuvek zumtu ti awter cu a thlarau awter zet ding nain thutak ah a ding lo ding. Ziangah? Thutak kan timi rengreng hi maw thuphan ih ral a si cu. Thuphan ih ral kan ti pei. Thutak kan von ti ve te hin thuphan timi a um. Cungah a dik lo timi a um lawngah a dik timi a ummi thil a si. Cumi ruah unau nang le kei, thu suttu hrekkhat pawl tu ah ka ron lo sang. Ṭannak nei ding kan si lo, ṭanmi nei ding kan si lo ti kan ti hi si bulpak duhnak men in ṭan ding neimi kan si lo ding. Asinain diknak ṭantu cu kan si tengteng a ṭul. Na amen thei lo, ka amen thei lo si le cu ka cem si mai. Diknak ṭantu cu kan si tengteng ṭul. Ziangah maw? Kan Pathian hi duhdawttu Pathian a si ih diknak Pathian a si kop. Hitei pahnih, hitei sinak pahnih nei kopmi Pathian si kan biak. Duhdawtnak Pathian, diknak Pathian. Cule diknak le duhdawtnak cu ziangtin kan hmang kop thei? Diknak ṭhate a kaitu lawngin duhdawtnak dik a hmang thei. Ka ron nolh leh ding. Diknak ṭhate a kaitu zumtu lawngin duhdawtnak khal dik tein a hmang sawt thei. Curuangah a netabik a tawkharnak ah zumtu cu uktu dik hnenah tlulut ding kan si, siahkhap te ding kan si. Pahnihnak ah ṭhatlonak dotu ding kan si. Mitui kan ti zo bangin Pathian hi duhdawttu Pathian a si, diknak Pathian a si kop ruangah diklonak dotu ding kan si. Cun ṭhatlonak kan do tikah ziangtin kan do ding, himi te hi thupi. Kan in thazaang kan suah ve ding maw? A dik lomi pawl nan dik lo tin kan hei thong tum ve ding maw? Nam thun kan sat ve ding maw? Si la ve, kannih kan domi hi tisa le thisen nei an si lo timi hi a kau zawng khal ih lak theihmi Baibal cang a si ding, Efesa bung 6-nak ta hi. A umzia tak cu hihi a si. Khami Baibal cang kan lak ding dan cu tu ah dik lonak leitlun ah a um ih, ṭhat lonak leitlun ah a um ih, Kawlram khalah ṭha lo tak, dik lo takin fehpi, thil fehpi a si ih, cumi ruangah dik lo zetin mi tam zet thah an si ih, tuisun lawng hmanah Kawlram sungah minung 23 lai an thi zo ih, thi lai ding hman sizung ta hman an um lai men thei. Cuih dik lonak thil a ummi pawl kha anmah tu tak kha a tuahtu hmanrua an si. Sinain dik lonak hmuahhmuah le ṭhat lonak hmuahhmuah ih siangpahrang cu Satan a si tikah, kannih in kan do tikah thazaang suah in kan do dingmi a si lo. Thlacamnak thawn Pathian hnenah rawl ul in diknak in ram a luah theinak dingah, Pathian diknak ti bang luang seh a ti bangin diknak in hmun a luah theinak dingah kan ke kan kar ding ih, cumi ah a cian zong, a rorum zong pakhat hman tel lo riai in hmainawr a ṭul kan timi cu kan nawr ding ih, cumi tikcu caan ah ziang si thil rong thupi thlang? Pathian in Baibal theihnak par ihsin sia le ṭha theihnak thiang in neih, in pekmi thawn kan tuah thei dingmi mi kan tuah ding a si. A rorum zong cu a si hrimhrim ding a si lo. A mi that zong le a mi sual hei dawt zong a si hrimhrim ding a si lo. Cumi sawh cu mi hmuahhmuah zumtu a ti aw ta paoh in kan lung a kim ko ding ka zum. Cumi hnu ih kekarpi dan ding cu Pathian in hi a Baibal cang kan theihfengnak hmangin kan sia le ṭha theihnak kha ti nun ih um in, ti fim ih um in, ziangti in ke kan kar ding ti amah Pathian in in hrilhfiah in in hruai vivo hram seh. Amen.